Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, perkenalkan nama saya Eka Nursita. Di sini saya akan mempraktikkan cara batuk bersin yang benar dan baik. Langkah pertama yang perlu diambil adalah menghadap ke arah lain atau sedikit berpaling. Kemudian, setelah itu tutup mulut dan hidung menggunakan lengan baju atau menggunakan tisu seperti ini. Atau seperti ini. Hacim. Kemudian langkah kedua yang diambil yaitu membuang bekas tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Kemudian langkah ketiga yaitu mencuci tangan. Mencuci tangan juga harus baik dan benar. Langkah pertama yang perlu diambil adalah menggulung lengan baju sampai siku seperti ini. Kemudian nyalakan keran air. Setelah itu basahi tangan. Kemudian berikan sabun secukupnya. Setelah sudah, usap telapak tangan. Kemudian punggung tangan seperti ini. Sela-sela jari seperti ini. Gerakan mengunci. Ibu jari. Kemudian kuku searah jarum jam. Setelah itu pergelangan tangan. Dan bilas dengan cara yang sama. Kemudian setelah itu tutup keran menggunakan lengan tangan atau menggunakan tisu seperti ini. Setelah itu keringkan tangan menggunakan sapu tangan atau menggunakan tisu. Setelah sudah, kemudian menggunakan masker. Selesai. Seperti itulah penjelasan yang memang sedikit dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Dan terima kasih sudah menonton sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.